Leave it, mama. No. Muɔ̱yɛ ŋa kɛ tham cärɛ nyɔɔ bä raar. Muɔ̱yɛ ŋa kɛ tham cärɛ nyɔɔ bä raar. Mi ciaŋ ni cä bä raar kärɛw cɛ tekɛ ti ci lɛ bä rɛc. Mi ciaŋ ni cäŋ ta̱a̱ kɛ la gat la ba rɛc kɛ wun ni tɛkɛ ti ci bä rɛc. Kuɛ share, kuɛ share. Tɛkɛ ti bä lat ti very important ni kä kɔn. Kɔn nuɔrɛ. Tɛ ti bä lat. Kuɛ share, kuɛ share. Please, kuɛ share. Share jɛ ɛ very important. It's not something mɛ mɔ joke. Cɛ ni ti kɔn lat ni mi nan kɛ news, but news ti bä lat ti bä kɛ very, very, very important, kɛ sensitive kä go̱o̱r kä guey ɛ gɔaa. Especially yɛn ji̱ IO wia mi share jɛ. Ma ji̱ ram mi supporter nyin IO wër kɛ mi share jɛ. Thilɛ mi jiɛ mi dit thin lakin jiɛ kɛ bä. Thilɛ mi jiɛ mi dit mi te thin lakin kɛ news. Ma ji̱ ran IO, gɔaa ni wä biɛ liŋ ni bi ji̱ dhu pal piny. Kä biɛ wä nyɔk go̱o̱r. Bi ji̱ dhu pal piny news ti bä lati. Kä ma ji̱ nuɔr mi ti kɛ lɔc. Bi lɔc biɛ pal piny. Kä bi nyɔk go̱o̱r walɛ bi rɔ nyɔk moc kɛ telephone. Mɛ tɛk kɛ ram mi gɔaa mi guiy mi diri jɛ. And then biɛ lɛ nyɔk luy ŋä bä kɛ biɛ lɛ nyɔk luy nuɔrä ni walɛ. Kuɛ share, kuɛ share. Thilɛ music mi bä luɔ̱ŋ kɛ ŋa̱r kɛ ɣöö ta̱a̱ kɛl, ta̱a̱ kɛl, ta̱a̱ wänɛ mɛn te dee pany tɛk kɛ nyin kä ti ŋuan ti la̱tä. Kä Monday kɛnɛ Tuesday kɛnɛ, kɛ nil a lät ni nyin ku ti kɔn in buɔ̱m buɔ̱m ti kɔn lät ti luɔr kɛnɛ puɔ̱nydu. Kɛ luɔr kɛnɛ ti lät ti rɛy tëkä. So kä kɔ kɛ Western world, you wanna go? No, no, you don't, no, no, no. Don't go to video, no good. Okay, stay like this, okay? A jɛn dee lar yɛn wɛn mɔ. Ti kä Juba, ti kä Uganda, ti kä Kenya, ti kä South Sudan, ti kä Libya. A lɔc ju ci bi pɛn bä. Ma wi̱c a liŋ a news, bi la wä nyɔk go̱r. A ran ci lɔc a la wä nhial, yee ni cɛ kuɔ tuɔ. Yee ca wä ci mɛn kuɔ tuɔ n-tädi. Bi ku wur kɛ jɛ. Cɛ gɔaa. Gɔaa ni wä duɔr bi rɔ jɔl päl piny biɛ liŋ. Kä bi solution de biɛ gui deri lɛl didi. Jath lɔaac kɛ rual kɛ ŋu ca kɔn bi naŋ kɛn. Cäŋ cɛ tekɛ ti tɔt ti ci wä gɔaa, la gɔaa ni wä ji̱ raan, bi rɔ pal piny, bi solution de biɛ go̱r. Mi ci tekɛ riɛw, bi rɔ pal piny, bi solution de biɛ go̱r. Ci bi wä rɔ ji̱n kɛ ŋɛ̈ny kɛ gak kɛ wä. Cɛ kulin kä ŋu, ci ŋu kun lala. Go̱rɛ wä ti ti mɛ ci lar yɛ ti, mɛ te kɔn kɛ jaŋɛ, tɛ ti ŋuan ti go̱r kɛ wä bi rɔ jɔl kɛ pal piny. Bia naŋ kɛ politic, but kɔn nuɔrɛ ca kɔ bi naŋ kɛ politic. Ba naŋ seriously. Kɔn nɛy ti kɔn tɔ nɛy kɛ lɔc nuɔrɛ. Mɛ nɛn jɛ mɛ ŋän dɛn tɔaŋ duŋ ŋä ram mɛ la ta̱a̱ kɛ mi cɔal emotion. Dee kula ben ŋä raar kɛ emotion mɛ cɛ duɔl liŋ, but thiŋ emotion. Mi thil kɛ emotion ku ŋa̱c jɛ gua̱n tɛ̈r. Go̱o̱rɛ ni ɣöö mɛ ci dɛn tɔaŋ mɛ cɛ tekɛ emotion. Bi lɔc ɛ tɛɛth. Go̱o̱r ni ɣöö dɛn tɔaŋ mɛ cɛ ben cɛ bäk raar, bi lɔc ɛ tɛɛth. Dɛn tɔaŋ mɛ cɛ ruac kɛ nuɔrä, bi lɔc ɛ tɛɛth ɛ gua̱n tɛ̈r. Lakin dɛn tɔaŋ mɛ jiɔ nuɔrä giɛ mi tham, kä moc kɛ dɛn tɔaŋ kɛn tham, nuɔrä ŋut ɛ bum kɛ. Give me thumb. Give me thumb. Give them thumb. Give people thumb. Mama, do thumb. Give thumb. Yeah, give thumb. Yes, thank you. Mi nan ben raar kä yɛn ji̱ IO, kä wä ŋut dɛn duɔrɛ weekday, kä ŋut dɛn run waŋ, but yɛn ji̱ Juba mɛn, yɛn ji̱ Uganda, go̱rɛ wä bia share, kä mɛn yɛn kɔn in dɔŋ tekɛ Kenya, go̱rɛ wä bia share, ma ji̱ yɛn ji̱ rol buny nä, go̱rɛ wä bia share. Ŋa̱cni jɛ lo̱n ɛ rɔ̱dan. Ŋa̱cni jɛ lo̱n ɛ wä lar kɛ wä ŋu. But in a ram mɔ diɛt nuɔrä kɛ ram mɔ bɛ la lat ɛ ŋa̱. Mɛ tɛkɛ mɛ gääcɛ bä wɛ ŋa̱. Tɛkɛ mɛ gääcɛ diɛt nuɔrä. Mɛ wɛ dueer ba la diɛt mɛ cɛ dueer cɛ mɛ jiɛ cɛ lar kä cɛ mɛ jiɛ cɛ dueer. Mi naan wa thin jɛ nɛn. Situation yɛn ji̱ IO ti kɔ la buɔt ɛn nɛ. A na ci nyieny a tɔ ɣɔɔ kɛ peace, a na ruac kɛ peace. Situation gua̱ndit cɛ gɔaa. Situation gua̱ndit nyɔa jɛ liɛŋ a gɔaa yɛn ji̱ IO ti kɔn wuɔr yɛ raar, wuɔr yɛ nikä, rual na. Situation gua̱ndit cɛ gɔaa. Situation Gat Machar in tɛ thin in tɛ di mɛ from Friday. Wä mɛnɛ Sunday mi nɛn ŋä la lo̱ bä raar la ji̱ jaathin ɛ wun ni raan mi tɛ thin. Ŋut ɛ tëëk kɛ gua̱ndit thilɛ mi ci ni tuɔɔk kä jɛ. Lakin situation dɛ cɛ gɔaa. Gua̱ndit jaathin. There is no sound. There is no sound. Di yɛn i̱ diaal mi cia liŋ. Muɔ̱yɛ ŋa kɛ thɔm mi cia liŋ lar jɛ. Okay, liɛŋɛ jɛ yɛn tha̱a̱ŋ nath. Gɔaa ram mi ci liŋ ɔ ruacdu tha̱a̱ŋ nath liŋ kä yɛn i̱ liɛŋɛ muɔ̱yɛ ŋa kɛ thɔm mi liŋ yɛn. Kä mi liŋ yɛn, mi liŋ yɛn gɔ̱a̱rɛ jɛ yes. Mi liɛŋɛ ŋa gɔ̱a̱rɛ jɛ yes. Mi liɛŋɛ ŋa gɔ̱a̱rɛ jɛ yes. Mi liɛŋɛ ŋa Dijango, mi liɛŋɛ gɔ̱a̱rɛ yes. Dijango kɛ Bol, Nyabiɛl kɛ John, mi liɛŋɛ ŋa gɔ̱a̱rɛ jɛ yes. A raan gɔ̱a̱rɛ yes mi liɛŋɛ ŋa. Imana banat lɛ kä sɛ banat tɔŋ. Iman. Tumshi le tɔŋ tawali. Tumshi le tɔŋ. Tɔŋ. Ak shil da farta gula Iman. Shil Iman. Shil farta gula Iman. Yalla amshi. Adilo khalas, amshi ala alab bita, yalla. Situation gua̱n di̱t cɛ gɔaa. Liɛŋɛ jɛ gɔaa yɛn nuɔrä. Thank you so much. Awe yes liɛŋɛ ŋä situation gua̱n di̱t cɛ gɔaa. Situation nan te gua̱n di̱t thi̱n nɛ kɛ Friday. Ti ci tuɔɔk kä tin. Muɔrɔ kɛ galam kä bi gɔ̱a̱r piny bi na nyɔk ɛ thiecnä. Kɛ yomɛl kɛ Friday. Ca wä dee thayar dee no̱o̱ŋ. Ca thayar ca rialikä. Dee gar ma car. Dee bɛ wuc cäŋ inan tɛthin kɛ thayar. Dee naŋ waw kɛ thayar. Waw naŋ kɛ jɛ dhɔr ŋa. Waw naŋ kɛ jɛ nikä. Ciɛ ma ruk wa naŋ jɛ thin. Ca wä go̱o̱r kɛ wä dee naŋ kɛ thayar. A dee naŋ waw. Ci thuak thayarä. Cɛ lo. Kɛ wä waw diɛw mi go̱o̱r kɛ wä dee naŋ thin. Diɛw jɛ dɔŋ dee wä pɛn thayar dɔŋ dee wä ci thayar pɛn. Kɛ dɔŋ di thayar dee bo. Dɔŋ ca ŋa̱c ɛ gua̱n thayarä. Ɛn wä thayarä ba wä bo ɛ pilot. Dɔŋ cɛ secret dee cɛ liŋ kɛ wä jaŋ. Dɔŋ cɛ ŋa̱c ɛn pilot ɛ wä thayarä ba bo kɛ wä ni ɛn mi tökä Jubɛ te na kɛ secret. Ca liŋ ɛ jɛn pilot ɛ wä thayar cɛ bi wä nyuur kä waw thayar ba bo. Ba wä ci thayar cɛ pɛn. Ɛ ci gar mɛ car cɛ pɛn kɛ thayar ca bu naŋ kɛ jɛ naŋ jɛ waw cɛ wä pɛn kɛ thayar. Kɛ ca bu tɛ gua̱n naŋ kɛ thi̱n cɛ wä pɛn kɛ thayar. Ca rialikä nɔ kɛn. Ɛn wä kɛ Friday kan dee la jɛn the last day. Mi dee gar mɛ car dee kueŋ thayarä. Dee wee cɛ pɛn kɛ pɛn dan i̱ pɛn Gäräŋ. Dee wee ci gar mɛ car cɛ pɛn kɛ pɛn dan i̱ pɛn Gäräŋ. Ci pilot cɛ ku lo̱k ku pilot cɛ nɛn lia̱a̱ pilot jäŋä. Kɛ pilot Uganda cɛ lia̱a̱ cɛ nɛn cɛ wee ca bi wä. Ci pilot kɛ Friday cɛ wä lo̱. Ko pilot wɛɛkɛ wɛɛ pɛn in thayar. Kɛ bok kɛ jɛn thayar. Kɛ dɔŋ dee ku bo̱n in thar Jubɛ dee wä tɛ ram mi ciɛ bo thayar ɛ jiɛn ca bo jiay wu. Dee ca lɛl plan dial dee wä thayar ɛ jɛn ɛ jɛ in ɛ jɛn ɛ jiay wu ca thayar ca bo kɛn. Dee wä ca jiay wu gua lɛl wä nyɔ go̱o̱r ɛ jɛ mɔ wä ciɛ jiay wu di ca thayar bo kɛn. Dee naŋ kɛ duɔp in an te ay wu thin nɛn ɛ ciɛ duɔp in te jiay wu thin. Dee wä wek kɛ wi̱c jiɛn nɛ dee wä thayar ca bo jiay wu. Kä thayar bo kɛn dee bo kɛn. Dee wee gat mɛ car kɛ thayar ca bo jiay wu bin kua jiay wu lɛ nyɔ kuth kä min kuɔth kɛ nuɔrä kä rɔɔdiɛn. Dee wee thayar bo jiay wu. Ɛ cɛ lat ni yɛ plan ti kɔn lat kɛ. Ko ji̱ la liŋ kɛ kä bikɛ wä nyɔ go̱o̱r. Lɛl kɛ jɛ kɛn nɛnɛ ɛn thayar därɛ wä. Därɛ gat mɛ car naŋ. Dee wä thayar cɛ pɛn. Ca ji̱ cieŋ diaal ni tɛr yi liɛŋ kä wur jäŋä. Ɛ wur jäŋä mi te rɛy kal mi mɛ raan ɛ ma jɛ ni ciɛ kuën ŋä. Wur jäŋä mi te rɛy kal mi mɛ raan ɛ ma jɛ ni ciɛ kuën ŋä. Liɛŋɛ jɛ gɔaa yɛn nuɔrä. Wur jäŋä mi te rɛy kal gat mɛ car ɛ jɛ ni ciɛ kuën ŋä. Ba wi̱c banɛ cɔl ɛ wur jäŋä ko̱ raan mɛ cop ni kä 30 kɛ 40. Cɛ la wut. Kɛ cop kä 20 ni cɛ la wut. Ɛ wur jäŋä lär jäŋä kɛ dhol jäŋä lär jäŋä wun nɛ. Ɛ plan de lɛl kɛ Friday kuɛ ŋän minan kakä liŋ min ba raar minan. Kärɛ ŋä yɔrä kakä ruac kɔn jɛ minan. Min ba raar minan. Kakä ruac kɔn jɛ. Ca kulɛ ruac kɔn jɛ after cɛ bɛ raar kɛ show nan juɔc mi la duŋ bär nan ni cɛ kuɛn minan. La duŋ bär mi nan. A jɛ nan in cärɔ jɔl bä ra ka bɛr ka in jɛ. Kɛ gɔaa ni wä duɔɔr biɛ kuën na bɛ wä lɔ in nath gɔaa. Kɛ run kɛnɛ multi bi na luc thin run. So a jɛn wä nɛnɛ ɛn ka bɛr puɔ̱nydɛ, a jɛn wä kɛ Friday, kan dee naŋ kɛ tayar, dee tayar ɛmɔ, cɛ dee luny jɔw. So ɛnɔnɔ mi ci gua̱n tayar jɛ guiy thuak ci pilot cɛ wä lo̱. Pilot cɛ lo̱ bɛ tayar gɛr. Pilot in diaal ca lo̱ kɛn dee tayar dee gɛr, kɛn dee tayar dee wä nyurɛ kal dee gar ma ca dee kap. Ca lo̱ ɛ pilot ni. Ci pilot ni ci wä cakɔ wä. Ko nɛn ni liak kɛn pilot ni. Pilot ni nɛn kɛn ni duɔɔrä kɛn mi jiɛ. Ko ci ran luny jɔw bä kɛ. Ko mi cɔal ni nɛnɛ one way mission. So ci pilot ni jɛ ko guic. Nɔnɔ cɛ bi gɔaa. Wia mi share video dan. Rɛw dɛ mi dɛ diɛn. Ca ji̱ cieŋ diaal ca kä woc thuɔɔ ram mä te rɛy kal kɛɛl kä Gat Macar. Let us be very frankly. Rɛy kal thilɛ ram mä te kɛɛl kä Gat Macar rɛy kal. From Friday, mänä mɛ ruac kɔnɛ ti te rɛy kal kä gat ja̱a̱nä kɛn diaal kä dho̱lä ja̱a̱nä. Ni dho̱l nuɔ̱ɔ̱rä mi na la tëë kä kɛɛl ca woc. Thi ɣɔɔ nuɔ̱ɔ̱r mä te rɛy kal kɛɛl kɛ Gat Macar ni ruac kɔ liɛŋɛ jɛ gɔaa yɛn ji̱ ay ɣöö mäni yɛn nuɔ̱ɔ̱r ti te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n liɛŋɛ jɛ ma thiec jɛ mɛ gɔaa kueŋɛ jɛ lɔɔcdun muɔ̱ɔ̱ŋɛ kɛ tham. Go̱o̱rɛ plan B. Gat Macar ca ni diat rɛy kal ca kɛ woc. Mëë ci pilot ni ca wä lo̱o̱kɛn pan kɛ on Sunday. Ɛ kɛ wä kuën ni kä yɛ kɛ ni̱n. Kɛ on Saturday cikɛ wä kɛ wä ben. Kɛ on Saturday kɛ kɛ ben. Kɛ Sunday cikɛ wä luny jɔw. Ca Gat Macar jɔw ji̱n ba ji̱ woc bi wä kɛ piny ba inaŋ waw kɛ piny. Ba arbiɛnä ba kɛ rialä kɛ ba inaŋ waw kɛ piny. La bä go̱o̱r kɛ wä dee naŋ kɛ duɔ̱ɔ̱p mi dee wä ca na duac mac bä ji̱ ay wä dee wä ci na ku yiëth. Ɛ Gat Macar ɛ kɛ wä ban thilɛ mac ɛ ca näk in action. Ɛ kɛn nɔ dee gat ci Gat Macar kɛ jiöödi kɛ Sunday. Gat Macar cɛ kɛ jiööd cieŋ ɛ mɛmɛ ta̱a̱ thi̱n ɛ bia näk ni rɛydɛ ci gua̱a̱k wa̱a̱ thi̱n. Bia kap a lap ram ci li̱w. Thilɛ thurbil mɛ ko̱dɛ thi̱n kä thi tayar mɛ ko̱dɛ thi̱n. Dhol jäŋä mɔ cɛ lar Gat Macar cɛ lo̱ mi nan wiɛɛkɛ. Jiök ŋä ya Dɛŋ, I will tell you everything. Cɛ ben thuk. Cɛ wä, cɛ ben thuk, cɛ ben thuk tɛ guay a tɔw thi̱n. I will tell you everything. Ti kɔn wä tɛ pany rɛy kal ko jɛn tɛ rɛy kal. Cɛ wen ɛ ŋän bä wä cɛ bɛ raar rɛy kal bä wä bä kulɛ ruac gäkä. Cäŋ baŋä lɛ nä cɛ mushkilɛ. Jɛn dhol ɛmɔ. A gat mä very, very tough young man mɛ gɔaa lɔŋ. Cɛ ŋä jiö cäŋ ba lɛ wä nä walɛ kɛ ba ba run wa liŋ yɛ nuɔrɛ ca ŋä nä bia lɛ ŋa̱c tɛ ja̱ŋ kɛl mi cuɔ̱ŋ yɛ kɛɛl mi ca nä. Ruac cɛ lar jɛn nɔ. Cɛ wä bia ŋa̱c ni wä tɛ ja̱ŋ mi cuɔ̱ŋ yɛ kɛɛl ca nä kɛ duŋ Gat Macar. So ko this thing need to be air out. Ti lar kɛ Bol Mel kɛnɛ Kiir. Cɛ ŋä jiö nɛnɛ biɛ ku lar kɛn ji̱ wec muɔ̱n diaal nuɔrɛ diaal ni wä nɛnɛ gua̱ndit. Jɛn a thi̱n ɛn ruacnɛ mi ja thi̱n tëkɛ, lakin situation tɛ thi̱n bɛ jɛ. Ja thi̱n tëkɛ, but situation tɛ thi̱n bɛ jɛ. So kɛ Sunday cɛ wä lo̱ ca thar ben ni wä piɛmä kɛ nath Bol Mel ɛ kɛ nath wur min cɔal ɛ ko cikɛ wä ni cäŋ nath wur cɔal Col Thɔn kɛ ji̱ am ni ti nyin ŋuan ca thar ben ni wä piɛmä kɛ ni jiök Gat Macar bi kɔth thor biɛl ba inaŋ ci Gat Macar cɛ wä cɛ lo̱. Ɛ Sunday nɔ. Ci Gat Macar cɛ wä cɛ lo̱ cɛ kɛ jiök mɛ naŋ naŋ ŋa̱rɛ kalä wä ni. Cɛ lar mɛ naŋ naŋ ŋa̱rɛ kalä wä ni. So ɛn guäth ɛmɔ ca kɛ nɛy diaal ti tɔ nuɔɔrä kɛn i̱ kɔn in tɔ ji̱ cieŋ mɛnɛ ni kɔn in thiee Gat Macar. Ɛmɛnɛ in ji̱ gɔal Gat Macar ca kɛ woc. Cikɛ la jiäk ɛ Gat Macar daily kä cikɛ jiäk ɛ Gat Macar cäŋ mi da̱a̱ la no̱ŋ kɛ jɛ kuɔn ɛ kɛn. It's not in there now. Ka ciö la raan cä la ni ɣöö dhol jäŋä thi ciö ram cä lat cä la ni ɣöö dhol jäŋä. Kɛn thi̱n ɛ mɔc ŋa malumat cɛ ram kɛl cɛ bi la ja̱ŋ kɛl ka thi̱n in ja̱ŋ ti ca i̱ go̱o̱r kɛn in dee tuɔɔ tɛkɛ ja̱ŋ lo̱k jɛ dee Gat Macar dee nä kɛn cɛ ja̱ŋ kɛl in te rɛy kal ta nɛy ti nyin ŋuan cuɔr a dual. Ɛn kal cäŋ ba gɛɛr a ba rɛy ti ji̱diɛn i̱ ɔ no̱ŋ nɛy ti ji̱n bä tɛn a rɛydiɛn. Kɛ ɣöö lat dee ŋa̱c cɛ luɔtdɛ. Cuɔra ben wun biaŋ bɛ jiɔn ɛ yɛ cuɔra thira mi cɛ mention ka cuɔra lat. Cɛ la ni ɣöö jɛn ɛ ja̱ŋ. Kɛ ɣöö go̱o̱r ɔ biaŋ ŋa̱c kɛ ɣöö thilɛ nuɔɔr mi te rɛy kal. Bɛ kulɛ jiö ŋa mi te rɛy kal kɛ bɛ jiö liɛŋ a rɛy kal. Ma liɛŋ jɛ kɛ ja̱ŋ mi te rɛy kal kɛ ɣöö thilɛ rɛy kal thilɛ nuɔɔr. Kä Tuɔl diaal cakɛ wi̱i̱ rɛy kal. Thil ram mi thiee Gat Macar bä kulɛ wee ŋa bä yɛ ka̱c kac. Bɛ ka̱c ka̱c ca wee yɛ ŋɛ liɛŋɛ jɛ, kä na rɛy kal, kä thilɛ ram mɔmɔ randa rɛy kal. Ɛŋu Nuɔ̱ɔ̱r ca lä thuɔɔ. Ŋu la nhɔanɛ kac bɛ lar kac lɔrɛ i̱ wala cɛ kuliŋ. Ɛ cɛ bä dual kɛ, ŋu dual kɛ ŋä kɛ wä bɛ lar ɔ kä riɛk. Ji̱ ram mi la gɔr i̱ cu ɛ mention ɔ. Ɛ riɛk ni ta̱n ni thi̱n, ɛ riɛk ni te gua̱n di̱t thi̱n. Ca dee kään ca lat. Ji̱ ram mi kac kac ca dee ɛ raawdä. Ɛ ji̱ ram mi a cäŋ lo̱w jɛ Gat Macar. Ɛ cäŋ tiakɛ mushkil jɛ Gat Macar. Lakin liaadɛ thil ram mi nhɔw jɛ. Ɛ ɣöö ba nä gua̱n tɛ̈r thil ram nyuɔ̱th mi cäŋdɛ ben dee li̱w ko̱ raan. Gat Macar mi cäŋdɛ ben dee cäŋdɛ ben dee rɔ wä cɛrɛ kɛ min nɛy ti kɔn la wä cɛn banɛ wä kɔn diaalɛ. Lakin ca dee nä ɛ muny muny ɛn ɛ raan kä nɛn kɛ jɛ ɛ gaatkɛ kä nɛn jɛ ɛ gaat gankɛ kä nɛn jɛ ɛ gaat nyimanä kä nɛn jɛ ɛ gaat dämanä ɛn ɣöö kualɛ nä ɛ muny muny ɛnɔ. A jɛ lia̱a̱ jiɛn jɛn. Kä jɛ lia̱a̱ nä la dhɔal kɛ ni yɛ. A cäŋ ram mi ci ɣɔr la ɣɔr a jɛ Nuɔr. Mi cɛ duɔ̱ɔ̱r nɛ lar kɛ jɛ, lar kɛ jɛ kɛ ram a cäŋ ram ci gaat thiaŋ. Kä ca wä lar a jiäk Nuɔr la ɣɔr a jɛ bɛ wee yi̱i̱n ɛn cɛ la kac. A cäŋ ram mi ca ci gaat kɛn jɛ. Kä lɛl kɛ jɛ jiäk radiɛn bɛ wä nɛn cɛ la kac. Kɔn cuɔnɛ la banɛ, mɛ banɛ bɛ lat ni wä banɛ rɔ muc kɛ ka̱a̱cni, banɛ ka̱a̱cni, banɛ kɛ lar ŋän dɛŋ ca ka̱a̱cni, ca kɛ la lat ni yɛ mi thuɔ̱ɔ̱m mɛ run wi̱i̱ go̱o̱r biɛ wä jɛ. Ka̱a̱cni wär nakä ti kɛ siasin ti, ɛ ba lɛl kä, ɛ ba lɛl, ɛ bi ji̱ Union ben ni run, bi ji̱ African ben ni run, bi ŋa̱ni ben ni muɔlɛ ca te thi̱n ŋän dɛŋ jɛ lar yɛ gɔaa ŋän bä lat ni yɛ min lo̱o̱ liɛŋdɛ, kä ɛn jɛn thuɔ̱ɔ̱dɛ. Bi liɛŋdɛ biɛ lo̱, ɛn ɣöö ti kä ɣa̱c ɣöö, bi liɛŋdɛ biɛ lo̱, ɛn ɣöö lo̱ Gat Macar kä ɛn jɛn thuɔ̱ɔ̱dɛ lat ɛmɛ. There is no joke on it. Thilɛ joke, thilɛ wä bä wä lip ni yɛ, ɛ bia liɛŋ ɛ jɛ bia ŋkul bä guic ca yɛ, mi ciɛ lo̱ wä biɛ guic cuɛ guic. Mi go̱o̱r ni kac ca i̱ bi lar kac cuɛ guic wä rɛ wä guic ram mi gɔn kac yɛ. Mi go̱o̱r ni kac. Wä rɛ wä go̱o̱r ji̱ kac i̱ bikɛ wä guic, bikɛ entertain wä guic ji̱ kuëth ɛ, ti kuëth kɛ naath. Ba i̱ wä entertain kɛn bikɛ wä guic. But ŋän, ci kac bi jɛ ŋä kä cie bi jɛ bi mi, bi bä la ni ji̱ thuɔ̱ɔ̱m in lo̱w liɛŋdɛ. Bä la ni ji̱ thuɔl lo̱l yɛn ti kä Jubɛ, ti nikä, ti Thar Pam, ti go̱o̱r ti thi̱n, ti go̱o̱r ti thi̱n, ti kä Mɛrkɛ mɛ ti so bɛ lar ji̱, bɛ lar waandun in jiɛ. Ko̱ŋän, yiëë mɛ yiëŋä mɛ, ciɛ käm raanä kämɛ Kuoth ŋä. Ŋän dee tɔaŋ ruacɛ yɛ mɛ, yiëë mɛ yiëŋä mɛ, mɛ ruacɛ kɛ yɛ jɛ mɛ kämɛ Kuoth ŋä cay dɛn kɛ raan. Thil ram bikɛ mär bi jiö dɛŋ ɛ bɛ ŋun yiëëdan ɛ ci dɛn kä ŋä, ɛ bɛ ŋunɛ. Thil kɛ jɛ. Cäŋɛ nɛ kɛ wa̱i̱ ta̱a̱ dhɔr ɛmɛ cäŋɛ dee jiö yiëë ɛmɔ yiëë kɛ ji̱ mɔ. Ɛ bɛ ŋun ɛ dɛ̈ɛ̈n ɛ jɛ. Ɛ bɛ ciɛ dɛn kä ŋä thil kɛ jɛ kä kɛ wa̱i̱. La dee kɛ riɛmdɛ la dee tetdä. Mi̱eth ɛ, mi̱eth ɛ, mi̱eth rɔ ŋän kärɔadä. Cäŋɛ ji̱ mi nɛn ɛmɛ mi̱eth ɛ lam ŋän, mi̱eth kɛ tetdɛ. Ca mi̱eth Liŋlith. Thilɛ yiëëdä mɛ bä kɔa, mɛ bä kulɛ wee baŋä ji̱ wä lɛl nɛ, ɛ jɛ lɛl nɛ mäth ba ji̱ ca i̱ bi kɔa. Kä thi nuäär mɛ bä kɔa, whether ji̱ nuäär mɛ jiɛ ca i̱ bi kɔa mɛ wut tɛɛr bä cuɔ̱ŋ ji̱ kɛɛl. Ko ŋa̱c jɛ wä ji̱ nuäär, ko run ba i̱ kuëth kɛ ŋä. Yɛn a pal nɛ ka̱a̱cnä, pal nɛ ɣöö banɛ duɔ̱ɔ̱r banɛ jɛ lɛl. Ɛn ɛ kual a dhɔl kɔn ɛ ja̱ŋɛ. Ɣöö ŋuan anɛ kɛ, ɛ ca wen ɛn ɛ ba lɛl ɛ UN, ɛ ba lɛl ɛ AU, ɛ canɛ ko̱tɛr. Ɛ canɛ mac dee yɔr, ba ŋa̱k ji̱ nä, ba ŋa̱k ji̱ lɛl ɛn ɛ kä ja̱ŋ wɛɛ mä lɛr ɛn ɛ kɛ seriously cɛ diɛɛr kɛ UN. Ɛ cäŋ wanɛ kɛ UN bar lɛl, wanɛ kɛ UN, wanɛ banɛ ruac kɛ carä, ɛ jɛ luɔ̱ny kɛ, lɛl kɛ mä thilɛ ko̱r mi canɛ tɛɛr ɛ gɔaa ɛn ja̱ŋ kanɛ kɛ nä mänä man dɔɔnɛ kiɛn, thilɛ mɛ gɔaa mɛ ba liŋ kɛ kɔn ɛ kɛn kɛ ji̱thdiɛn nɛ ja̱ŋ. Ca bi liŋ kɛn ɛ UN mëë ca pen AU kɛn. Ca pen UN ɛ kɛn. Ca pen America kɛn. Kuɛlɛ wee ŋam biɛ wä guil. Mä thil nɛn ji̱n nan in biɛ lat ɛ ji̱n. Lar ɛ ŋä ram ɛ nyuak kɛ liɛpɔ. Yɛn nuɔrä. Mi liɛpɛ kɛ wä bɛ nyin ku lät. Mi liɛpɛ kɛ ba lutdun lo. Ca na na ja̱ŋ. Ɛ den a wä kɛ ICC ni ka. ICC banɛ bä wä thi̱n kɔn diaal. Ɛŋu mi guɛy nɛ kɛ ja̱ŋ. Kä cɛ dual kɛ jɛ, kä dual nɛ kɛ jɛ. God will protect you when you protect yourself. Cɛ i̱ jiök gaŋ rɔɔd bi luäk kɛ gaŋ. Cuɔn na la bia bä nöŋ ruacnä ti ŋa̱ckɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ti tëënä ci nɛ di̱t kɔn a dhiaani ci nɛ gaat. God will protect you when you protect yourself. God will never protect you mi ci rɔɔdu protect. Nɛ diaal yɛ nhɔk kɛ lia̱a̱. A thil ram mi nhɔk lia̱a̱. But when you do the mistake, you will pay the consequence. Ji̱ raan. Kɔn nuɔ̱ɔ̱rä la la̱t ni rɔ thuɔɔk. Ruac ti la lɛn ni can bä kä politic ti can rɔ jak kä can la wi̱i̱ kɛ politic. Ɛ politic dan ɛ banɛ gɔw ɛ kɔn kɔ inɛ politic kɔn thi kɔ leader ɛ ŋa ram mi jiɛ gɔny dee muɔɔr ji̱n ɛ wä thi ji̱ politic. It's wrong, my brother. You cannot betray yourself. Kä bi wee ŋa ɣöö lo̱o̱ jɛ lo̱o̱ leader. Yes, leadership dee ŋa jiɛ kɛ lakin ca yɛ go̱o̱r ɣöö dee li̱w go̱o̱r bɛ leadership dee nɛn. Leadership dee ŋa jiɛ kɛ but ca yɛ go̱o̱r ɣöö bɛ li̱w bɛ leadership dee bɛ nɛn. Leadership ŋu lo̱o̱ jɛ lakin go̱o̱r ɣöö bɛ ŋa nɛn ɣöö am successful. Gua̱n tɛ̈rä ji̱ mäni kueth kɛ ŋä cä la ka kɛ go̱o̱r ba ŋa nɛn kɛn ŋä successful ba ŋa nɛn kɛ ŋä nuɔ̱ɔ̱r kɛ ŋä nuɔ̱ɔ̱r. Bär ba kueth, ja̱a̱ŋ ba kueth, lakin nhɔakɛ ŋäc cie marä. Do you think I care? Do you think I care? Ba kueth ɛ bar, ba kueth ɛ ja̱ŋ, ba kueth ɛ kuɛ juɔth, ba kueth ɛ ranikä. Do you think I care? Ta̱a̱ cie marä nhɔakɛ ŋä yɔal ɛ nuɔ̱ɔ̱r muɛŋɛ kɛ tham. Ta̱a̱ cie marä nhɔakɛ ŋä nuɔ̱ɔ̱r cɛ nyɛ nan dee mi dee dual ɛ ŋä mi dee la coward kɛ jɛ ta̱a̱ cie marä. Ta̱a̱ guamɛ aŋä dieth thin yɔal ɛ nuɔ̱ɔ̱r. Rɛn wär nan dee jɛ dee gua̱dee niɛn thin. Ɛn dɔaŋ lär aŋä wä dɛŋ bi dɔaŋ nɛm po̱o̱n ɛn guam mi wa̱thin dee niɛn thin cä wä rɛy ji̱ käny dee niɛn cä wä rɛy bin tiɛw dee niɛn. Thi ram mi dɛŋ lär duɔr cual a buɔrɛ cäŋ buɔrɛ duɔr tɛm dɛŋ lär duɔr rɛy nuɔrä. Lär rɛy yɛ thuɔk thi nuɔr mi dee mi ruɔ dɛŋ tɔaŋ mɛ bɛ lär kä duɔr thil jɛ. A cäŋ lo̱o̱ŋ ɛ ji̱n di kɛ jiɔn wä lɛl dee dɔl ji̱ kɛn. Kɛ wä dee nɔɔn wä dɛŋ tɔaŋ. Lɔcɛ tɛkɛ nuɔr. Dee dueer dee mi jiɛ lar dee mi jiɛ lɛl lakin still. Wec guar bɛ ŋä päl kä mi tɛk mi jiɛ mɛ lar. Ko wec guar thil guar bä thin thil guar ba ŋä lo̱o̱ thin kɛn. The same thing gar ma car nuɔr thil guar ba nɛ lo̱o̱ thin. Whether ba nä kɛn jaŋ ba nä juɔ ba nä juɔ ba nä anytime na kɛn nuɔr kɛn. Still you will have a pain. You still cäŋ ka yi lo̱o̱ jɛ ŋa̱t ma car you still ba kueth ni ji̱ run ɛn jaŋ. Mëë kuɛth kɛ na nuɔ̱ɔ̱rä la tɛl kɛ julɛ ni bikɛ luny jɔw ka wä gat ma ca la tɛl julɛ bɛ luny jɔw ca la ni wä nuɔ̱ɔ̱r cɛ rɛ kɛ jok. Nuɔ̱ɔ̱r ka wä gat ma ca rɛ cɛ rɛ jok ca wä kuɔl ma nyaŋä nuɔ̱ɔ̱r cɛ rɛ jok. Mi la tɛl julɛ mi bi duɛ bi duɛ bi duɛ ni walɛ bi nyɔk tɛl julɛ. Ka wä riɛ ma car ka wä dɛn tɔaŋ. Ca la ni wä nuɔ̱ɔ̱r biɛ duɛ biɛ duɛ bɛ julɛ tɛl bɛ wä ri jɔw bɛ yɛ jok na bi mu yɛ kuɛn yɔn walɛ bɛ par wen yɛ lɛr kä jɛ. Ca wee nuɔ̱ɔ̱r ka wee gar ma car ka wee dɛn tɔaŋ ka wee galua ka wee gar kuɔth ka wee dijaŋgo. Ca la ni wä nuɔ̱ɔ̱r. Kä mi kuɛth kɛ jɛ nuɔ̱ɔ̱r kɛ dun, why not you? Muɛŋɛ kɛ tham. Min dee lar yɛ ɛ jɛn ɣöö min an in te gua̱n di thi̱n tɛɛrɛ rikä cɛ go̱o̱r kɛ ɣöö di go̱o̱r ɛ la̱t. Go̱o̱r ɛ ko̱r, go̱o̱r ɛ ruac mi di̱i̱t cɛ go̱o̱r kɛ rɔl. It is not, it's enough, it's enough. Canɛ cop kä zero time. Tëë kɔn lanɛ bi ɣɔw tekɛ UN, bi ɣɔw tekɛ ŋu, bi ɣɔw tekɛ ŋu kɛn diaal cikɛ la zero. Tanɛ pany tanɛ kä zero time. Ɛn walɛ mɛ kɛ ruun kɛ juɔmɛ tanɛ kä zero time. Anytime you can receive bad news. Anytime. Mɛ canɛ bum ɛ gɔaa, ca rɔ bum ɛ gɔaa, kä canɛ bum ɛ gɔaa. Anytime we can receive bad news. Anytime. Don't think about nɛnɛ, all will be great news in this week, this month, next month. Anytime. Then a bad news dee kɛ receive. Mɛ canɛ nyieny kɛ gua̱n tɛɛr. Ɛ canɛ tɛɛr ɛ gɔaa ko̱r ɛmɛ. Anytime banɛ bad news, any day banɛ bad news banɛ kɛ la receive. Mɛ canɛ nyieny kɛ jɛ gɔaa gua̱n tɛɛr. Anytime banɛ bad news banɛ kɛ la receive. Saturday, be ready kɛ Saturday kɛ contribution ɛ cä lar ɛn ɣöö go̱o̱rä contribution kä yɛn nuɔrä. Bä yio̱kun cam. Yio̱kun bä kɛ lɛ cam. Ku ca bi li̱w kɛ student lɔr thi yio̱kun ti camä. Bä yio̱kun cam. Liak kɛ liak cikɛ rɔ gar kɛ lal cam yio̱kun walɛ wä näkɛn balɛ näkɛn. Yio̱kun bä kɛ cam mɛ liak lɛ näkɛn yio̱kun balɛ näkɛn. Mi lam aŋä bia lam ci dɛŋ yio̱w na cam. Kɛ Saturday banɛ fundraising banɛ jɛ lɛl. Kɛ ɣöö ti̱ti̱ cikɛ bi thuɔɔ bikɛ thuɔɔ kɛ wun nɛ cɛ yio̱kun cam kɛ cɛ cam duɔɔr yɛn ɛ ti kɛn bi tha̱a̱ŋ kiɛn kulɛ wee mi thuk kɛ ti. I put my life on the line lat ni yɛ thuɔk. I'm not father. Ɛ kɛn ba bɛ lar yɛ ɛn walɛ mɛ kɛnɛ ruun. Walɛ mɛ kɛnɛ mi nan ɣöö dɔ̱ŋ kɛnɛ dulɛ ja̱a̱ŋ mi nan. La ni yɛ thuɔ̱k ja̱a̱ŋ kɛnɛ dulɛ. Ja̱a̱ŋ tekɛ dulɛ mi nan. Ɛn täädi mɛ gat ɛmɔ kɛnɛ i̱ tiɔɔkiɛn gat tiɔɔkiɛn kɛ ɣöö cɛ ŋä ka̱m talpon. Talpon kä cuɔp kɛ wäl. Ti cɛ ka̱m ŋä. Cɛ ŋä jiök ŋa kɛ, ŋa kɛ, ŋa kɛ, ŋa kɛ, ŋa kɛ, ŋa kɛ ar da̱ŋ wäl. Kɛn diaal kɛ gaat rɛ ja̱a̱ŋ rɛ kɛ nä kä wäl. Gaat da̱ŋ wäl ti ba ŋä lɔ nyɔm mɔ ni ɛ wäl i̱ ɣɔ̱kiɛn. Cɛ ŋä jiök mi wee talpon mi wee kään cɛ lät mi wi̱c ɛ ɣɔn kɛ wi̱c ɛ guic ɛ ca jɛ käp. Kɛ dɔ̱ŋ ca ŋä lät kä duɔ̱ɔ̱r kɛ ba diw ɛ ŋän kɛ ca kac raar. Ji̱n wee ŋa ɣɛn, ŋa ɣɛn, ŋa ɣɛn, ŋa ɣɛn kɛ diaal tekɛ rɛy kal. So thilɛ riɛk tha̱a̱ŋkiɛn ba talpon kiɛn käp. Bi raan jiök ɛŋä dɛn tɔaŋ. Bɛ go̱r bɛ ilar mi lɛ rɔɔdɛ ŋu kɛ bɛ jiök kɛ la yɔn yɛ kɛ yɔk kɛ wäärä walɛ kɛ yɔn yɛ kɛ yɔk kɛ thiaŋ bɛ ila thuɔ̱k. Kä mi wi̱c ɛ lo la thieen ŋä kɛ jiön kɛ ŋa wä jani ba i̱ jiök ŋa wä ja thi̱n kɛ ba i̱ jiök ŋa wä la ya ki ca naŋ ca yiɛn kɛ ca wä lɛr kä duɔ̱ɔ̱r. Cɛ ŋä jiök kɛn bi tuɔɔn tɔtɔ. Cɛ ŋä jiök I don't fear. Ca dual. Cɛ wee ca dual. Ko lɔcɛ yɛ jiath. Cɛ wee ca dual. Ca bi lat ni kɛ situation ni diaal ti yɛ kuën ŋä. Ca bi lat ni kɛ ŋɔa diaal kɔn ni cɛ lat ŋä. Kä wee jɛn ni cɛ mɛ lɛl kä ci mɛ tuɔɔk kä lɛl kɛ ni mɛ lɛl kɛ gua̱n di̱i̱t nɛ par kɛ jɛ lɛl ca bi wä thi̱n. Tɛ ti ŋuan ti jiɛ ti ci dee nhɔ. Ci li̱eŋdiɛn dee nhɔ. Lakin nhɔ li̱eŋdiɛn ko bäkɛ bi lat yɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p mi gɔaa. Ko lo̱c na ci kɛl. Thɛr ram la pär lɔcɛ. Mɛ bi jiath mi lɔcɛ pär. Ma dee tekɛ accident dhatu. Kä dɔ̱ŋ run muɔl dee wä jiɛ wä ma dee rialikä. Tɛkɛ ram la pär lɔcɛ. Bi lɔcɛ pär dee pany derɛ muɔn kurthi kä lɔrä. Kɛ run derɛ wä la lɔr. Cɛ gɔaa. Gɔaa nɔ message bi la naath. Kɛ duɔ̱ɔ̱p mi gɔaa kä wä gua̱n di̱i̱t jaathin. Ɛn ruac nɛmɛ kɛ ŋäc dee jaathin. Lakin ni yɔɔnä walɛ kɛ thiaŋ run kɛ thiaŋ muɔlä kɛ thiaŋ go̱o̱r nɛ information nä kɔn diaal. Yɛn ji̱ ɣa̱c ɣöö ti kɔn ŋa̱c jɛ thi ram kä yɛ ram ŋun kac kac kä yɛn ɛnɛ cɛ ruac kɛ ŋa mɛn rɔɔdu. Mɛ wi̱i̱ kac ɣöö kac cɛ ruac kɛ ŋa rɛy kal thilɛ ran nɛ ŋa̱r ma car cɛ ruac kɛ ŋa. Nɛ ruac jɛ kä ti kɛ nɛy ti ma yɛn. From Friday ɛmän mɛ ruac kɔnɛ. Nɛ man tɛny cɛ thieekä jɛ. Jɛ lar yɛ frankly. It's not a joke. Nɛ man tɛny cɛ thieekä jɛ ni ruac kɔn mi ruac jɛ yɛ mɛ. Cuɔrɛ jɛ naŋ tɛɛkɛ man tɛny mi bi yɔrɛ kɛ bi ŋa nyɔ yɔrɛ kɛ gar nyama ŋuin ŋuin kɛ nyama ŋuin thilɛ ram mi thɛrɛ kal mi ma nuɔrɔ. Nɛ wä cɛ buut di nɛ walɛ bɛl ca liɛŋ nɔ kɛn ja̱a̱ŋ thilɛ ram mi thɛrɛ ikal. Kä kɔn mi bi yɛ mɛ ta̱rɛ ikal. Nɛ nyam mi la thär jɛ kuän. Nɛ nyam mi la thär jɛ kuän. Cɛ jɛ thän ni jɛn. Mɔ ŋa kɛ tham. Nɛ nyam mi la thär jɛ kä ci thän ni jɛn in tät di jɛ lar yɛ gɔaa. Nɛ nyam nuɔr mi la thär jɛ kuän ci thän ni jɛn in tät di. From Friday mɛn ruac kɔn ci thän ni jɛn. Kuɔ cuɔrɛ bi mɛr kɛ kac. Cuɔrɛ ka̱a̱c ni cuɔrɛ kɛ bi la̱t. Ɛ ɣöö ɛ bi duɔ̱ɔ̱r bi lɔc na bɛ ka̱m piny. Ɛ ɣöö ti kɛ kumɛ kɛ ti kɛ ay ɣöö bi na jiɔn ɛ. No, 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 no. Banɛ yath ni wäŋkiɛn ti bɛy bɛy. Kuɔ banɛ kul ŋa̱c duɔ̱ɔ̱r mi cia thɔl yɛn ji̱kɛ. Bia ŋa̱c ɣöö cia thɔl. Ɛn cä la ram thilɛ thil ŋä favor mä bä lar yɛ kɛ däth wala yɛ ŋän politician banɛ jɛ lɛl bä ɛ bi Kuoth rial kä Kuoth cɛ ji̱ luäk mä ki̱i̱r ɔ luäk. Kuoth ɛmɛ te ro̱o̱ nhial ɛmɛ ki̱i̱r ɔ luäk cɛ ji̱ luäk. Luäk rɔɔdu ba yɛ ku luäk Kuoth. Yɛ ku mä cikɛ gaŋ cɛ ji̱ gaŋ rɔ bi kulɛ luäk. Kä cɛ ji̱ juɔth thiecni cɛ ɣöö cɛ ji̱ nɛn ɣöö cu ji̱ Kuoth. Lakin jɛn thiecni bɛ ka̱m ji̱. Cɛ ɣöö Kuoth cɛ ji̱ nɛn ɣöö cu ji̱ nɛn ji̱ lakin jɛn thiecni bɛ ka̱m ji̱. Cɛ wä cɛ inɔ cu jɛn dɔŋ thi bɛ lep ji̱. Cɛ birä jɔlɔ kɛ dɔŋ bi thi jɔlɔ kɛ dɔŋ bɛ lep ji̱. Cɛ a dɔm juɔ ji̱n leth biɛ gir nɛnɛ bi kulɛ mith. Cɛ wä dɛn tɔaŋ leth biɛ gir nɛ bi kulɛ mith. Thilɛ mɛ bi mɛr jɛ bi wee banɛ pal kɛ bi Kuoth bɛ kam piny. Yes, Kuoth cɛ imuec kɛ pual puɔ̱ny biɛ wä lɛt. Thiecni pual puany kä Kuoth duɔth ti kän bikɛ lɛt. Bi nyiec na bi rɔɔdu gaŋ bi rɔ ta̱th mac. Cäŋ ni America mɛ kä ta̱th mac na mɛr päl. Ɛ kɛ wee ca wee America mɛ pal ji̱ kɛ diaal kɛ Christian na ɛ bɛ ta̱th mac na päl ɛ täth ni China kä rɔadɛ ɛ China bi Kuoth ɛ jak kä bi Kuoth ɛ guic thil kɛ jɛ. Israel kärɛ mɛy kɛ mɛr kueŋ piny ɛ Palestine ti̱ti̱ kɛ ɣöö ŋänä i̱ Yecu dap jɛ dhɔra. Kä Abraham ɛ da gua̱dɔɔnda. Ɛ kä wur in cɔal ɛ Moses ɛ gua̱dɔɔnda. Ɛ kɔn te ni pany ba tär kɛ kueŋ piny ɛ kɛ ɣöö bi Ji̱thɛ ben piny. Ɛ bɛ kɔ bɛ luä kä Palestine ni thil kɛ jɛ kä Israel. Israel wëë ko̱o̱r nakɛ kɛ ŋuɔ̱tkɛ kɛ Kap kɛ kɛ Israel na kɛ kɛ. Kɛ kɛ mɛr buni bi ji̱ ben piny. Mɛ cap nɛ mɛ jiɛkɛ. Mɛ la nɔ bi Kuoth ben, ɛ bɛ kɔn bɛ luɔk Kuoth cɛ ben piny. Kuoth ɛ ji̱n, bi rɔ luɔk lap ji̱n, bɛ ku luɔk Kuoth. Jɔrɔdu kɛ luɔk lap ji̱n bi Kuoth ji̱ kulɛ luɔk. Mɛ kanɛ jɛ thuu lap kɔn dhɔal jäŋ mɛ. Dhɔal mɛ ca dhɔl kɔn jaŋɛ. Mɛ kanɛ jɛ thuu. Mɛ nä dir kɔnɛ. Kä nä gaat, kä nä man. Ɛŋa mɛ dee wä cɛ man nä kä cɛ gaat nä. Mɛ dee nɛ guiy ni wä duŋ politician nä. Ji̱ ram bu duŋ politician nä mɔ ji̱n ŋa. Mɛ duŋ politician nä ŋu bä gaat ɔ. Ɛŋu cɛ ku buɔ̱n ɛ kɛn politician ni kä Jubɛ mɔ. Jɔn ɛ Gat Macar tɛkɛ mi go̱o̱r ni Gat Macar kɛn. Ɛŋu cɛ ku thuu ɣɔn duɔ̱ɔ̱r. Cikɛ wä Jubɛ na diaal ɛŋu cɛ thuu duɔ̱ɔ̱r ɔ. Mi ciɛ ŋäc in wä nɛnɛ ji̱ Nuɔ̱ɔ̱r go̱o̱r ni puɔ̱nydu. Ɛŋu wɛ buɔ̱n a ni rɛ cieŋ. Bɛ na buɔ̱n ɛ kɛ chemical ni rɛ cieŋ. Mi cɛ go̱o̱r ji̱ Nuɔ̱ɔ̱r. Mä wi̱cu thei mä ca̱r ni kɔn Nuɔ̱ɔ̱r mä cɛr kɔn. Wi̱c armɛ mä lätdɛ. Mä dee wä buɔ̱n ɛ gaat ni rɛ cieŋ kɛnɛ män kä tekɛ kɛ jɛ kɛl ɛn politician ni kä Jubɛ. What is what, a ji̱ lɛ wi̱cu lätdɛ ji̱n. Cäri gɔaa ji̱n. Ɛ di bi nɛ, ɛ duŋ politician, ɛ duŋ politician, ɛ duŋ dhɔaar mɛnɛ, ɛ duŋ IO, ɛ duŋ White Army, ɛ duŋ wurɛ min cɔal Dauduf, ɛ duŋ wurɛ min cɔal opposition, ɛ duŋdiɛn. No, it's not. It's you. Go̱o̱r kɛ ni ji̱. Thieŋɛ emotion, tha̱a̱ŋ kun ci wä dɔ̱ŋ ci emotion, kala emotion, lan ni yɛ thuɔ̱k. Go̱o̱r kɛ ni ji̱, ji̱ Nuɔ̱ɔ̱r. Ni kɛ adu Nuɔ̱ɔ̱r mi kɛ fi matar ba go̱o̱r nak kɛ ji̱ kɛ wä ji̱ Nuɔ̱ɔ̱r. Ca bu go̱o̱r ni wä nɛnɛ tɛk, cu kui̱ tɛ Nuɔ̱ɔ̱r diet mi go̱o̱r, go̱o̱r ni puɔ̱nydu ji̱n. Mi kui̱ ni wä Dɛn Tɔaŋ ni go̱o̱r kɛ rɔa tɛ panyɛ ba Dɛn Tɔaŋ ba go̱o̱r. Ɛ jɛ ni ba nä, thok ni Dɛn Tɔaŋ ba inä. Don't think about Dɛn Tɔaŋ jɛ ram mi go̱o̱r kɛ. Dɛn Tɔaŋ ba imɛrɛ kɔn go̱o̱r ni Dɛn Tɔaŋ, Dɛn Tɔaŋ ba nä next ba inä. Ko ji̱ Nuɔ̱ɔ̱r. Ko duŋ go̱o̱r Dɛn Tɔaŋ dee ku diɛl Dɛn Tɔaŋ kärɔadɛ. Mi go̱o̱r Riek Machar dee kɛ diɛl Riek Machar kärɔadɛ. Mi go̱o̱r kɛ nɛ Gatwec dee diɛl Gatwec diɛl kärɔadɛ. Thimɛ dee gal ɔ dee gal ɔ bo̱o̱rɛ cieŋ. Kä tayara, there is no need for that. But ɔ go̱o̱r kɛ dee ji̱ Nuɔ̱ɔ̱r. Kut ɔ kuël a ŋa̱r, nɛnɛ, kɔn cie nyaŋu, tanɛ kɛɛl kɛ jɛ kumɛ, banɛ kulɛ mi̱th, mi̱th bɛ ilel ŋu. After ci mi̱th. Ci ku thuɔk mi̱eth diɛn naŋ dɔɔr. Ciɛ thun naŋ dɔɔr ŋut a go̱r mi̱eth diɛn. That mean you still gonna be slave. Kulɛ ŋuan ram mi̱eth kɛ ti du ji̱n kärɔadu. Mi lar yɛ thiaŋ. Ba bɛ lar yɛ wun nɛ ti lɛr kɔn kɛ ti. Go̱r kɛ action ca reaction go̱r. Bɛ nyɔk kɛ lɛr yɛ frankly. Go̱r kɛ action duny jäŋ go̱r ɛ action cɛ reaction cɛ go̱r. Cɛ reaction cɛ go̱r, go̱r nɛ action. Nɛ diɔk nɛ ŋuan nɛ dhiec lɛr kɛ action. Leny kɛ nɛ di kudan dhiec ca ti lɛr kɛ reaction kɛn. Nɛ dan dhiec ti lɛr kɛ action lɛr kɛ kɛɛl bum. Lɛr kɛ kɛɛl bum nɛ dan dhiec leny kɛ nɛ di kudan dhiec ti ci jäl kɛɛl. Kä ci ruac kɛɛl kä ci mi̱th kɛɛl. Kɔn rɔ mɛt ɛnɔ an rɔdan kä thi kɔn action. Teni kɔn kɛ reaction ni walɛ ayo mi dan ca ŋäc dee tuɔn nɔ ayo mi dan guɛy kɛ nɔ dee tuɔn nɛni ayo kä ci duɔr cɛ ku jiɛɛk. Wa ŋu la wa rol ni mi jiɛɛk. Ɛŋu ci la kit ni kɔn kɛ mi gɔaa ŋu la wa rol ni mi jiɛɛk. Ŋu la liɛw ni duɔr bɛ rɔ jɔl jiɛɛk. Ey, na guäth ɛmɛnɛ, na pal kɛ rɔ piny guäth ɛmɛnɛ ba lɛl bä, kɛ ɣöö nɛn te di pany na nɛn duɔɔr. Duɔɔr guay cop thi̱n te di pany. Ni di kɔn la kuɔn ni ɣöö duɔɔr liɛp kɛ jɛ, guay cop thi̱n jiäkɛ. Duɔɔr guay cɛ wä thi̱n ruac kɔnɛ. Jiäkɛ. I believe. Liɛŋ jɛ gɔaa yɛn Nuɔrä. I believe liɛŋ jɛ gɔaa yɛn Nuɔrä. Liɛŋ riɛt in bä la riɛm mi gɔ̱a̱rä jɛ piny. Ma wi̱nɛ U-turn wä lɛl kɔn White Army. Jubɛ bɛ thil raan. Kä U-turn bakɔ lɛl. Yɛn ji̱ Jubɛ, lakin yɛn ciaŋ yɛn ɣöö tia däär, tia ro̱o̱ nhial, cia te ro̱o̱ nhial. Ca fɛ jɛ nɛn tuɔɔɛ, bia ŋa̱c cia te ro̱o̱ nhial. Kɛ cia na dial jakä woc cia go̱r ɔ ba ŋa̱c gua̱n di̱i̱t safety dɛ tɛɛdi. Amäni juey dɛ mä ti cia go̱r kɛ cia na dial jakä woc. Go̱rɛ wä bɛ woc slowly. Biɛ ba pa̱r wee nuɔrä kɛ yɛn nuɔrä, yɛn nuɔrä mä la päl duɔ̱ɔ̱r wee. Yɛn a ŋa̱r mɛ carɛ mɛ ba pa̱r wee kɛ nuɔrä. Kɛ style ti kɔn ti nuɔr ti kɔn ti carɛ kɔa. Ɛ kɛn a ŋa̱r mɛ carɛ ba pa̱r wee nuɔrä. Kakɔ pal ni Gai Tur wee. Gai Tur from 1980s. Manɛ mɛ ruac kɔnɛ. How many years? Tɛr Gai Tur ŋut ɛ kä kɔn. Ka kɔ cuɔ dɛŋ pa̱r wee until today. Cuɔ rɔ but yɛn ja̱a̱ŋ mɛ mɛr rɔɔdun. Ɛ ci nɛ kɛ pa̱r wee kä nɛ kɛ pa̱r wee. Kä yɛ ca mɛt kɛ warɛga an tɛkɛ yum bi wä, tɛkɛ yum bi wä bɛ gat ma ca luny. Mɛ kan nɛn kɛ waŋdan nɛnɛ, mɛ kan nɛn kɛ waŋdan nɛ wä ca luny gat ma car. Mɛ kan jɛ nɛn ca luny nɛ. Don't dream about tɛkɛ AU bi wä koc cɛ kɔ wä AU. Don't dream about UN bi wä cɛ kɔ wä UN, cɛ wä mɛnɛ US cikɛ kɔ wä. Don't dream about the paper gɔr nɛ kɛ cɛ tha̱a̱ bi UN min ba luny kɛ yom Wednesday, ba luny kɛ yom Arba, ba luny yom Kamis. That's all nonsense. That's all kɛn diaal thikɛ luɔt. Liɛŋɛ jɛ gɔaa yɛn White Army ti kɔn te kä Bentiu. Liɛŋɛ jɛ gɔaa yɛn White Army ti kɔn te kä Yot. Liɛŋɛ jɛ gɔaa yɛn White Army ti kɔn te rɛy lɔkä. We need to do the U-turn. Friday kɛnɛ Saturday. Friday kɛnɛ Saturday kɛ Sunday. Cɛr mi cɛ jiɔ ba tuɔk kɛ Sunday. Rial luk kɛn te ji̱. Käm ni ɛŋa bɛ cam. Ji̱ na ŋuan kac lɔrä yakɛ. Rial luk kɛn te ji̱ käm ni ɛŋa bɛ cam. Ci na ŋuan kac lɔrä. Ba ŋa̱c ni wä threat. Lakini di ŋa̱c ŋä den tuaŋ wä mi ci jiön nɛ bɛ tuɔɔl a tuɔɔl. U-turn ba lɛl. Jubɛ cɛ rɔ nhial. Te yarä ti kɔn ta̱th kɛ tir. Duŋ jäŋ ɛmɛ. Duŋ jäŋ ɛmɛ liɛŋɛ jɛ gɔaa. Ci nɛ bi thuɔ̱k thi̱n. Cu luaŋ ti kɔn. Luaŋ ti kɔn kual go̱r ba kɔn keep busy kɛ kɛ. Ji̱n mi wä liŋ luaŋ ti kɔn kua kɔn keep busy kɛ kɛ. Ɛ wä bɔr kan jɛ la gɔaa. Luaŋ ti kɔn, luaŋ ti kɔn, luaŋ ti kɔn, ti kɔn ci puɔt ɣöö nɛnɛ. Ti kɔn go̱r kɛ ɣöö ba kɔn bä bur kɛn. Luaŋ ti kɔn. Ba go̱r kɛ spray ni ba kɛ spray bi wa. Luaŋ ti kɔn yan mar kɔr jäŋä. Kɔ jaŋ jɛn jiödiɛn. Luaŋ ti kɔn ca diɛn mar kɔr jäŋä. Ti go̱r kɛ ɣöö ba bɔr kulɛ bä bur kɛn. Go̱r in ca lɛl kɛ kɔn jaŋ. Ba dɛ kɛ lɛl kɛ spray cuɔrɛ diɛɛr thin. At this time, gonna lat. Nuɔr yɛn tɛn ni kɛ Nuɔr life is matter. Nuɔr yɛn tɛn ni kɛ Nuɔr life is matter. Ciɛ mɛ ruac ni kɛ America mɛmɛ. Ruac ni kui̱ ni ti ni kɛ Africa. Ci ni ti kɛ Africa an ta di fany. But Nuɔr life is matter. Ruac ni kɛ America. Te raan ni kɛ Australia. Te raan ni kɛ Canada. But Nuɔr life is matter. Nuɔr life is matter gua ti thin ɔ. Ti kä Libya, tewdu is matter. Ti kä Tunisia, tewdu is matter. Kä kɔn Nuɔrä. Ti kä Europe, tewdu is matter. Ti kä America, tewdu is matter. Ti kä Africa, tewdu is matter to me. Ti kä Kenya, ti kä Uganda, tewdu is matter to us. It's very important, tewdu. Ji̱n gat Nuɔrä kɛl mɔ ti thɔŋ mɔ, tewdu is very important to us. Ti kä Juba dhatu, tewdu is very important to us. From this time, we take action, not reaction. Nhɔɔkä lo̱ɛ. Duɔ̱ɔ̱p ciɛ to̱l na diaal, duɔ̱ɔ̱p la to̱l ram kɛl. Duɔ̱ɔ̱p ciɛ la to̱l na diaal. Mi buri jiäk kɛ, ɛn na, ɛn du ŋɔam ma wä kɛ cäŋ nɛ ley mɔ kɛ, la tɛ ley kɛ la to̱l duɔ̱ɔ̱p. Duɔ̱ɔ̱p ciɛ la to̱l na diaal. Duɔ̱ɔ̱p ɛ wä bi na wä duɔ̱ɔ̱rä bɛ gɔaa cɛ la lin a diaal. Canɛ jɛ bi lar kɔn diaal kɛ cäŋ kɛl wä nɛnɛ ɛ bɛ thuɔɔnɛ tëë kɔn jaŋɛ biɛla ni kɛl kɛl kɔn ca nhɔn wä nuɔ̱ɔ̱rä bɛ la raan. Nɛy dan dhiec nɛy dan wäl ti ca nhɔn nuɔ̱ɔ̱rä bɛ la raan kɛ nɛy ti kɔn in bi ben. Kɔn diaal mi tɛ gua̱a̱r mi ŋäc bi information ni jiɛ thi̱n. Kä ci la nyin ka yɛ. Kä kui̱ kä mɔ lɛ rɔ kä Jubɛ mɔ kä kui̱ gua̱n di̱t kä ci la nyin ka yɛ. Go̱o̱r information mi gɔaa very clear. Cuɔ ŋä no̱ŋ information ka cɛ. Kä cuɔ nuɔ̱ɔ̱rä cuɔ ŋä no̱ŋ information ka cɛ. Ɛ bi lɔc nuɔ̱ɔ̱rä bɛ kam piny la ni min thuɔ̱k cäŋ bɛ jɛ. La rɛ. Kɔn diaal ɛ lɛr kä kɔn kä banɛ information go̱r kɛ bɔt in ci but jɛ ɛn walɛ kɛ thiaŋ ci thiaŋ kɛ jɛ ɛn tädi. Ɛn ruac nɛmɛ ɛn thiaŋ ɛmɛ. Ram mi nan latdä ca luɔny cäŋ. Bɛ dɔ̱ŋ bɛ loc jɔw, bɛ loc jɔw muɔlä kɛ, bɛ loc jɔw run kɛ, bɛ loc jɔw kɛ next week cäŋ kɛ dɔ̱ŋ ca bi loc jɔw. Lakin cäŋ jiöŋ ɛn ɛn tädi mɛ ci duty dee cɛ thuɔ̱k. Kä jɛn bä dɔ̱ŋ ca guic ɛ wä nɛnɛ. Ɛ ca release bä dɔ̱ŋ ca jiök wër cäŋ dɔ̱ŋ ni wala bal yɔ̱ŋ ca bara nɔn gɛn min. Ko ca jiök wër. Ɛn walɛ mɛ ci bi lät. Dɔ̱ŋ jɛ nan ja yɛ kä wä nɛnɛ. A bɛ ruac dɔ̱ŋ tɛ mɛ ŋɔ̱ŋ jɛ bä. Mɛ guiyɛ. Mɛ bi cu puɔ̱nydɛ ko cäŋ jiök ŋän cäŋ ba na is fine. Ko mi ci wur jiɛ wëëkɛ kä juuc ji̱ jɛn ɛ kɛ riɛk miaak kä jɛ yɛn gueth rikä. Ŋäcni jɛ ɣöö nɛnɛ ɛ riɛk ɛ puc ɛnɔnɔ. Jiɛn dee lar yɛn nɔnɔ pal nɛ bɛl bɛɛlä. Finally pal nɛ bɛl bɛɛlä muɔ̱ɔ̱ŋ kɛ thɔm. Pal nɛ bɛl bɛɛlä ŋa̱ mɛ mëë dan derɛ mɛ lɛl ŋa̱ mɛ raandu mi cɛ te juey. Ci la wi̱i̱ bɛlɛ jɛ ëë mëë dan dir ku ma dir ci mëë dan kuäär mɛ ciɛ dee cam dee imuc kɛ duny jɛc. Ëë kuäär mɛ mëë dan pi̱i̱t cikɛ dee ma dee imuc kɛ duny jɛc. Ëë mëë dan ji̱n ci dee ci namu dee lak kɛ kɛn pi̱i̱t duɔɔr mi cɛ tuɔɔk cɛ tuɔɔk. Pal nɛ bɛl bɛɛlä. Ni wä mëë dan ci mɛnɛ dee ku cam cɛ cam mɔrɔ di cɛ cam. Mi cɛ tɛɛ riɛk ram already cɛ tɛɛ riɛk pal nɛ bɛl bɛɛlä. Riɛk mi ɛ ben pal nɛ bɛl bɛɛlä already riɛk cɛ tuɔɔk cɛ tuɔɔk. Don't take a side kä wä wala mëë dan cɛ ku kɔn diaal thimɛ kanɛ larɔ. Ti gɔw diaal canɛ kɛ lat. But cikɛ pass. Te di ci ben ni guak kä ɣöö go̱r ni action. Ŋuac ɛ yɛn kɛ lat ti gɔw canɛ na com canɛ na jon ɛ nɛ canɛ min jiet ɛ nɛn canɛ min gɔaa dɛ nɛn canɛ ruac thin ci ruac thin cɛ ruac thin ci ŋa ruac thin. It's a pass. Lanɛ go̱r ni action in te di mɛ. Cä gaakɛ ji̱ ci gaakɛ ŋä ci ŋä kueth ci kueth ci ŋä kueth ca i̱ kueth ɛ ŋak ca i̱ jiɔ ji̱n mëëdan ti̱nɛ ci mɛn lɛl mëëdan ci kɔn tënɛ ci gua̱diɛn thuɔɔ ci ben ɛ action. Mi wɛɛlɛ wä thuɔɔ nɛnɛ bi dɛn tɔaŋ lɛ bɛ nyɔk bi lɛm dɛn tɔaŋ a ji̱n wur mɛ ciɛ cur mɛnɛ kulɛl nɛnɛ bi dɛn tɔaŋ bi nyɔk bi lɛm run jual nɛ riɛk mɛ thuɔɔ. Jiɔ mɛ cam kɔn ɛ jal nɛ jɛ kɛ wuɔc. Jiɔ mɛ cam kɔn ɛ juɔc rɛɛ dɔɔr. And then ba rɔ bɛ nyɔk bel. Bia kulɛ bɛ bel bia bɛ kueth. Ɛŋän open. Bia bɛ kueth. Ya lɛŋ bɛ puɔ̱ny ni wuth ɣöö ya kueth. Ya lɛŋ bɛ lɔc wuth kɛ ɣöö ŋän cäk ŋi̱c ɛn kueth nä. Kä yɛ liɛŋä kɛ tɛ̈ ram la yɔr kä bɛ ŋä kueth bɛ kueth bɛ jiɔn ni jɛ thank you. Do you think tɛ̈ mi ɛ naŋ ŋä? Kɛ ɣöö cɛ ŋa̱c wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ wun ɛnɛ. Ca yɛ nhom ben gɔaa ram mi gɔaa mi ram human being mi ciɛ ji̱. Dämuɔɔr nyi muɔɔr gat dämuɔɔr gat ruacdu nyi nyagulen nyan thi ram nhɔc ji̱ mi gɔaa. Ɛ liŋ li̱th who kills you, who know you. Mɛni mɛ liɛpɛ yɛn wä rɛ panyɛ kɛ wä kɛ sar rɛ bia tääni. Mɛ wi̱i̱ 20 people mi wä kɛ tään ci ŋuan. I believe it. Ŋa̱a̱thɛ jɛ mɛ wi̱i̱ 20 people mi wä kɛ tään ci ŋuan kɛn go̱o̱r ni kɛn 20 people mi wä kɛ tään. Ko bä la proud ko ci 20 people ca liŋ a kɛn. Ŋa yɛn ɛ diaal ya wä nɛ kä 500, 600, 700 ti ɛ rum bia wä la two, rum bia wä la 50. Ŋa̱a̱thɛ jɛ ko ŋa̱c jɛ wä tha̱a̱ŋkun lo̱k kɛ lɛt nhɔkɛ ni ruac. Mi lɛr ben ba rɔ bar mi ruac ben bikɛ ri̱i̱ŋ. Mi kuän ben bikɛ ri̱i̱ŋ ba duɔr cam mi ben lat ɛ ba rɔ bar. Mi kuän cop bikɛ ri̱i̱ŋ go̱o̱r kɛ kuän. Mi ci ben go̱o̱r kɛ kuäär go̱o̱r ɛ bi̱i̱ go̱o̱r ɛ bä la kuäär ɛn dee ŋä kuany dee ŋä cɔl ɛ general dee ŋä cɔl ɛ nɛnɛ mi cɔl ɛ honorable kä ɛ horrible. Cɛ honorable ɛ horrible. Ɛn dee ŋɔ cɔl ɛ honorable ŋu ɛn gɔaa ni ɣöö dee la honorable. Ɛ jɛ nan in go̱o̱r ɛ ni jɛ cia go̱o̱r kɛ hard way to be honor kɛ hard way. Mɛn America mɛ cäŋ ram ci li̱w kua honor. Diɛw jɛ nɛn dee tuaŋ kä nuäärä. Diɛ wä jɛ dɛn tɔaŋ nuɔrä. Mɔ a li̱w cäŋ kɛl baŋ honor, I believe. But ɛ nuɔr da̱ŋ diɔk ɛ nuɔr da̱ŋ ŋuan ti ben ba gar kuan dɛn tɔaŋ honor. And I'm happy cäŋ dan ɛ cä na jiɔ birthday dä. Do you know how many people turn in picture? Ca ŋä jɛ kä ji̱ Facebook. Ca ŋä jiɔ the best picture. Mɛ ca jiɔ happy birthday ɛ picture ru. Can you believe that? Birthday can lät. Ca ŋä bɛ gɔr kä thil yio̱w ria kam ŋä cɛ bi ca ŋä moc yio̱w. Lakin ca ŋä bɛ gɔr kä kɛn ca ŋä jiɔ the best picture mi ci tekɛ follower ti ŋuan ti ci turn out ɛ picture ru. Gar mi ci picture mi dan kä ka bɛ dhɔr thin ɛ picture. Ka wuc ɛ mur ka rɔ rial ɛ kedi ka rɔ moc cɛ käth ni rɔ den thin ɛ picture ka birthday dä. How many people ti ci turn out? Ci lɔc ɛ tɛth kɛ yɛn nuɔrä. Ŋa̱c jɛ wä mi wut wä tuɔɔkä ŋä bia ŋä honor. Nɛy da̱a̱n dhiec ka thi̱n gi̱ thi̱n da̱a̱n dhiec män da̱a̱n dhiec ba ŋä honor ɛ kɛn. I believe that. Kä bi honor bä. Honor cɛ wä ca wä ba cɔl honorable. Ɛ kɛ wä ɛ mi ci tekɛ title cu nyur kɛ parliament. Ɛ kä ci tekɛ fit ba cɔl honor, no. You can be honor. Ɛ cäŋ ci lu by honor. Nɛ gold medal ɛmɛ kä kɔ kä dee mi dan dee mi la kam kɛ jɛ ram mi ci liw ba ram ca honor kɛ gold medal. Kä thil kɛ jɛ lakin ba honor ba kam gaat kɛ ba kam ciekɛ. Tuɔ liv ni wä nɛ gal ɛ ba ŋä bɛ cɔl ɛ honorable. Dɛn tɔaŋ ɛn dee dual cɛ bi ruac kɛ jiäk kɛ ɣöö nɛ dɛn tɔaŋ tɛ gar mi ku ruac kɛ Jubɛ jiö nan ni dɛn tɔaŋ mɔ la ruac ɛn jiäk ɛ cäŋ ɛn ɛ cäŋ dee la ram mi gɔaa bä kɛ ɣöö jɛ la ruac ɛ kɛ nan ɛn jiäk kä kuɛ cäk siaat kuɛ na lɛl bi na tɛɛr kɛ jɛ tɛɛr kɛ ŋä yaki. I don't give a damn. I don't give a damn. Tɛɛr kɛ ŋä. I don't give a damn. Tɛɛri kɛ ŋä mäni cäŋ ba li̱w ji̱ ŋa̱r gua̱a̱ len ji̱ ŋa̱r ma len ji̱ ŋa̱r waydä ma ɣöö ruacɛ kɛ duun wä tɛɛri kɛ ŋä. Mi wiaa ŋä lo̱ Pan Gak bä wä ji̱ käny. Bä wä nyuur kä ji̱ käny. Bä wä la lar jɔɔr ɛn thɔŋ bä wä nyuur kä ji̱ käny. Bä wiaa ŋä lo̱ ji̱ käny bä wä rɛy lɔkä. Bä wä nyuur wä ni la gat ruac ŋɛ kä ca bo lo̱ lɔw. Mi wiaa ŋä lo̱ lɔw ca bi lo̱ ji̱ Bentiu. Kä mi wiaa ŋä lo̱ Bentiu ca bi lo̱ ji̱ Pan Gak. Gua̱a̱ yɛn biaŋ ŋä lo̱ thi̱n ɔ. Ca bi lo̱ tha̱a̱ŋ nath. Bä nyuur nɛ rɛy nuɔrä. Kä bä ruac nɛ rɛy nuɔrä. Kä bä muɔ̱ŋ rɛy nɛ nuɔrä. Kä bä dɔŋ nɛ rɛy nuɔrä. I don't give a damn nɔŋä kɛ lo̱ŋä ji̱ ŋa̱r gua̱a̱ len ji̱ ŋa̱r waydä ji̱ jiɛɛr randä ji̱ thiec ŋä. I don't give a damn. Nɔŋä ni nuɔr. I don't care. Nɔŋä ni nuɔr. Ɛ ji̱n ciek biɛ lo̱ dɛn tɔaŋ mɛ cɛ ram mi dee nhɔ cɛ nyaatdä dee kuɛn, it's fine, naŋ nyaatdu. Dɛn tɔaŋ cɛ dee kuɛn nyaatdä maar, it's fine, naŋ ɛ nyaatdä muɔr. Dɛn tɔaŋ ciek mi nan biɛ dee bɛ naŋ ɛ man tɔaŋ. Bɛ naŋ ɛ man tɔaŋ. Dɛn tɔaŋ mi nɛ ciek ɛ dee bia naŋ ɛ jɛ man ɛ tɔaŋ naŋ ɛ kɛ ŋot ɛ bɛ tëë ŋä dɛn tɔaŋ. Ba kap ɛ nɛ tɔaŋ dee ba kap ɛ jɔk ɛ ŋä kɛl. Ca juɔ̱ɔ̱n tɔ̱ŋ bɛ kap ɛ jɔk ɛ ŋä kɛl. Ca juɔ̱ɔ̱n gat kuɔth bɛ ba wä kuny kɛl kɔn jɛ. Ca juɔ̱ɔ̱n nyam mi na la bä wi̱i̱ la bä ruac ŋä kɛl cɔl iman ca juɔ̱ɔ̱n ba kuny kɛl kɔn jɛ. Ba li̱w cäŋ kɛl kɔn jɛ. Ma tara mɔ kɔɔdɛ yaki. Cɛ liŋ dee rɔ kɔakɛ wee ca wee ba yi dä kä cä bi li̱w ŋän. Ɛ ŋuaŋ bar duel dä pany cä bi li̱w. Cäŋ ba wä bar South Sudan cä bi li̱w. A cäŋ ka̱ŋ a bar cä bi li̱w. Mi wee ben lia̱a̱. I don't give a damn. This time is action. Cɛ go̱r kɛ ruac. Cɛ go̱r kɛ reaction, go̱r ni ruac. Thank you and God bless you. Bä wee mi go̱r malum mi wee tim warɛ nyɔ wɛŋ nyɔ nɛn cɛ bɛ raar. Tɛ malum ɛ nyɔ jɛ mɛ mɔ dhia̱dɛ. Mi wa malum ɛ jɛ walɛ bä bur a run kɛnɛ muɔl anytime mi wa malum ɛ jɛ. Bä bɛ raar bɛ bɛ na liɛŋdɛ kɛl o liɛŋdɛ bɛ bɛ lɛ cɛ kɛ gua̱a̱dɛ min tuɔɔk kɛ jɛ. Bi mal Kuɔth bɛ tɛk kɛl.